Чечен-нефтехимпром компанин акцеш Нохчийчоьне дӀаялар Роснефтан хьаштонах ца хьакхаделла аьлла дӀахьедар дина республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цо баркалла аьлла Оьрсийчоьнан президентана Путин Владимирна и компани Нохчийн Республикан дола яккхарна. Кадыровс дийцарехь, цо хӀинцале а барт бина иза юха меттахӀоттош дакъалаца дагахь болчу инвесторшца. Нохчийчоьнан куьйгалхочо дийцарехь, юьйцуш ю Китайра а, Гергарчу Малхбалера а компанеш. Украинин полицино Киевехь лаьцна Нохчийчоьнан Украинехь хиллачу векалан кӀант Цицулаев Адам. Украинин ницкъаллин структурийн белхахоша чӀагӀдарехь, цара иза лаьцна цхьа айкхвалар бахьана долуш. Полице хаам бина хилла телефонехула наркотикаш дӀасакхоьхьуш хила мегачу машенах лаьцна. И машен сацийна полисхоша. Цу чохь Цицулаев воцург кхин а ши жима стаг хилла, 34, 22 шераш долу. Цу машен чохь карийна кӀай хӀора чохь болу телатан тӀоьрмиг. Иза дӀахьажийна экспертизе. 100 сохьтехь болх бина шена тоьхна гӀуда дӀа ца деллачу Нохчийчуьрчу вахархочо. Иза ву 35 шо долу Теркйистера вахархо. Низам дохорна болх байтина цуьнга ша вехачу Подгорное эвларчу администрацин кертахь, хаам бо Грозный-информ агенталла. ТаӀзар динчу стага 100 сохьтехь къахьегна цигахь, басарш хьоькхуш, кертара нехаш дӀайохуш. Оьрсийчоьнан низамашца догӀуш, цу тайпа таӀзар динчу стага болх бан беза шен мукъачу хенах пайда а оьцуш. Цуьнца цхьаьна иза хьалха ца волу шена тоьхна гӀуда дӀадаларх. Москвахь биржехь хиллачу валюта дохкарехь Американ долларан мах охьабаьлла 67 соьмал. Цу тайпаниг хилла дацара дӀабаханчу марсхьокху беттан 27-чохь дуьйна. Евро а дазделла 32 копекана. ХӀинца цуьнан мах бу 68 сом 26 копек. Оццу хенахь жимма дазделла мехкадаьтта.